cyffroes iawn o byd addysg. Dwi'n meddwl bod yr holl broses wedi bod ydyn hir ond cynhwysfawr hefyd o be ydyn ni'n wybod yn barod. Mae gennym ni dipyn o waith cynllunio yn blaenau, ond fel ysgol, da ni wedi gweld, da ni wedi bod yn arbrofi efo gwahanol bethau yn ystod y 3 blynedd diwetha a edrych ymlaen i'r camau nesaf mewn ffordd. A rwan da ni wedi cael golwg ar yr datganiadau beth sy'n bwysig. Yna mae'n gyfnod o grefydd cyffen, meddwl, cynllunio, cyd-gynllunio. Dwi'n meddwl bod hwnna'n hynod. Yn yr adran Saesneg, da ni wedi bod yn ymchwilio ar gyfer yr cwricwlwm newydd i defnyddio maes llafar newydd ac yn ystod yr ymchwil nathon ni dod draws yr Let's Think in English project o University College London. A da ni wedi bod yn defnyddio hynny ers 2 flynedd diwetha rwan yn cyfnod allweddol 3. A mae hynny'n golygu bod ni yn yr adran Saesneg yn gallu pob bythefnos gweithio hefo'r disgyblion mewn gwersi 50 munud yn trafod amdan testunau cyfoethog. Yr testunau, dydyn nhw ddim yn arfer gweld ar yr silff llyfrgell da ni'n defnyddio yn yr ysgol. Da ni wedi bod yn trafod amdan Heaney, Shakespeare, Rossetti, y Pinter, llwyth o gwahanol math o llenyddiaeth cyfoethog iddyn nhw gael trafod. O rhan yng nghwrsi neu yn pwnci, mae'n reit cyffroes lle yn bennaf mae ysgolffordd bod yn bwnc reit elitaidd. Lle mae'n rhoi cyfle i ni ffocysu ar y plant sydd llai gallu ac rhoi cyfle i ni cau'r bwlch a trio cynyddu cyfranogiad mewn addysg gorfforol a mewn gweithgareddau corfforol. I ymateb i'r cwricwlwm newydd, da ni wedi penderfynu cymryd rhan mewn prosiect ieithoedd ar lefel cynradd. Y ffocws oedd i wella ymwybyddiaeth, i godi ymwybyddiaeth o ieithoedd ar lefel cynradd ac i greu adnoddau yn arbennig i'r athrawon cynradd. Felly, fel adran, nathon ni dechrau creu'r adnoddau a wedyn, o'n i'n digon lwcus fel pennaeth yr adran i gynnal diwrnod hyfforddiant hefo'r athrawon cynradd. Ac yn ystod y diwrnod, ges i cyfle i rannu ymarfer dda, i ddysgu strategaethau, sut i ddysgu ieithoedd. Ges i ymateb anhygoel, arbennig o dda gen yr athrawon cynradd. Oedden nhw mor brwdfrydig i gymryd rhan ac yn edrych ymlaen i ddechrau dysgu'r adnoddau yn yr ysgol, yn ôl yn yr ysgol cynradd. Yr effaith yn yr adran o'r cwricwlwm newydd wedi bod yn positif iawn. Mae disgyblion yn blwyddyn 9 wedi bod yn mwy barod i symud ymlaen hefo llenyddiaeth yn cyfnod allweddol 4 a maen nhw wedi cael ei entro yn mis Ionawr diwetha ar gyfer yr uned gyntaf o llenyddiaeth a wedi bod yn llwyddiannus iawn hefo hynny. Effaith arall positif ydy mae pawb rwan yn gallu astudio llenyddiaeth ar gyfer tygau a da ni ar draws yr holl, yr ysgol i gyd i defnyddio llenyddiaeth mewn agwedd positif a hefyd llyfarydd yn cyfnod allweddol 4 mae blwyddyn 10 rwan yn mwy barod i trafod ac yn siarad yn y Saesneg hefo geirfa newydd, hefo mwy o hyder, hefo mwy eiddfed yn trafod amdan y gwahanol pynciau rwan. Dyna beth oedd yr effaith mwy positif, bod nhw'n gallu trosglwyddo'r sgiliau o'r llenyddiaeth i meysydd eraill yn y Saesneg. Fel ysgol a fel dalgylch rili i symud ymlaen rwan, edrych ymlaen at yr 2 flynedd nesaf. Ie, dwi'n meddwl bod edrych ymlaen yn peth pwysig a mae cydweithio mor bwysig hefyd. Mae'n cyfle gwych, dwi'n meddwl, fel ni fel ysgol bod adran yn dod at ei gilydd ac yn cydweithio gyda
cyfoedion, cydweithio efo cyfoedion tu allan i'r ysgol. Mae hwn dwi wedi gallu cydweithio efo clybiau lleol, cydweithio gyda'r Ganolfan Hamdden, ac yn barod wedi dechrau cydweithio efo rhieni i roi cyfleoedd newydd i ddisgyblion yr ysgol. Fel arfer mewn pynciau, da ni'n gweithio ar ben ein hunan, tu allan i'r ysgol mewn ffordd, ond trwy dod at ein gilydd, da ni wedi gallu trafod beth sy'n mynd ymlaen mewn adrannau eraill, a wedi mewn ffordd dwy'n syniadau gan ein gilydd, ac da ni'n dod i nabod mae trafferthion, yr un trafferthion o gwmpas yr ysgol, lle da ni'n cael trafferthion yr adran ni, sy'n gwneud i ni deimlo lot gwell amdano ni'n hunan, ac yn codi hyder ni fel athrawon, a da ni'n trio datrys o broblem gyda'n gilydd, yn lle bod ni'n gwneud o ar ben ein hunan. A wedyn, beth sgynnon ni hefyd yn ymlaen ydy rhaglen datblygu athrawon ar bob lefel ac arweinyddiaeth ganol ac uwch arweinyddiaeth. A wedyn, mae yna gynllun penodol o 6 wsos neu 10 wsos lle da ni'n cydweithio efo ysgolion lleol eraill. A mae trafod addysgu ydy o, ac addysgeg. Mae hwnna, mae yna o leia un aelod bob adran bellach wedi derbyn y fforddiant yna, ac maen nhw'n arwain o fewn i adrannau ar rhannu. So mae hwnna'n gyfle pellach i gydweithio efo ysgolion eraill. So mewn ffordd, taith ydy o. Da ni'n dysgu'n gilydd, a dwi'n meddwl mae parhau ar y daith yna ydy'n nod ni'n ystod yr 2 flynedd nesaf yn ogystal â chynllunio.